Сыхьэтыр къэсыхукӏэ щытынущ ауэдэу жиӏа. А псалъэр зэзмыхъуэкӏыу а сыхьэтыр абдеж хэзгъэувар сыхьэт жиӏэмэ зэман жиӏэуращ. Абы кърагъэкӏыр къемэт махуэра, къемэт махуэра абы къикӏыр а псалъэр. Сыт щхьэ жыпӏэу а гупыр къемэт махуэ дыдэр къэсыхукӏэ ауэдэу тетынукъым дунейм. Къыбгурыӏуа? Атӏэ хьэдисым сыт къыщыкӏуэр? Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏащ, Аллахь иным, Аллахь Таалэм къемэт махуэм и пэ къихуэу жьы къиутӏыпщынущ, и мэр мискым нэхърэ нэхъ нэхъ гуапэу, и къызэрыӏусэр, къызэрыплъэӏэсыр данэм нэхърэ нэхъ щабэу, е шелкыр дауэдэу адыгэбзэкӏэ? Дарий. Дарийм нэхърэ нэхъ щабэу. Ауэдэ жьы къэкӏуэнущ, иманым щыщу зы зэррэ зи хьэлъагъ хъу зи гум илъыр къимыгъанэу и псэ хихынущ. Къыруа а жьым. Абы иужькӏэ цӏыхухэм я нэхъ ӏей дыдэхэр дунейм къытенэнурэ, мис ахэм къемэт махуэр къатехъуэнущ. А псоурэ. Муслим дей итщ ар хьэдис. Нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэщ, ари имам Муслим и тхылъым иту, къемэт махуэр къэсынущ дунейм Аллах, Аллах жызыӏэу зы цӏыху къытемынэжыху. Яни ар жызыӏэ щымыӏэжыхукӏэ щытыр къэсыну, ар щыжамыӏэжым дей къэсынущ. Къыруа?